Este material didáctico digital presenta la segunda parte de la unidad Cálculo diferencial de funciones reales de variable real. El objetivo de este material es presentar la diferencial de una función. A continuación, señalamos los temas que desarrollaremos. La definición de la diferencial de una función, interpretación geométrica y las reglas de diferenciación. La diferencial de una función. Cuando indicamos las diferentes notaciones para identificar a la derivada de la función de expresión analítica y igual a f de x, mencionamos, entre otras, a la siguiente expresión, sin determinar el nombre y el significado de las expresiones que figuran en el numerador ni en el denominador. Nuestro propósito en este punto es precisamente definir cada una de ellas y dar su interpretación geométrica. Comencemos por las denominaciones. La expresión que aparece en el numerador es diferencial de la variable dependiente y o simplemente diferencial de y. La expresión que aparece en el denominador es diferencial de la variable independiente x o simplemente diferencial de x. A continuación, la definición de la diferencial de una función. Consideremos una función definida a través de su notación. Si la función es derivable respecto de su variable independiente, definimos la diferencial de dicha función o diferencial de la variable dependiente al producto entre la derivada de la función y un incremento arbitrario de la variable independiente. Ahora bien, según la definición dada, la diferencial de la función o de la variable dependiente es una función que depende de dos variables, del valor de la variable independiente y del incremento arbitrario que se asigna a la variable independiente. Para un valor particular x sub 0, la diferencial de la función en x sub 0 es una función que depende del valor particular de x sub 0 y el incremento arbitrario que se asigna a la variable independiente, resultando esta última solo función del incremento de la variable independiente, ya que la derivada en un punto es un número. Nos preguntamos, ¿qué representa la diferencial de la variable independiente? Apliquemos la definición de diferencial a la función identidad de expresión analítica y igual a x. La diferencial de la función es igual a la derivada de la función por el incremento de la variable independiente. Siendo la derivada de la función igual a 1, entonces el diferencial de la función es igual al incremento de la variable independiente. Si la función es igual a la variable independiente, entonces la diferencial de la variable independiente es igual al incremento de la misma. Finalmente, podemos expresar a la diferencial de la función o diferencial de la variable dependiente como el producto de la función derivada por la diferencial de la variable independiente. Seguidamente presentamos un ejemplo. Determinar la diferencial de la variable dependiente para la función definida por su expresión analítica y igual
a menos x cubo más 3x cuadrado menos 2x menos e elevado al cuadrado. El diferencial de la función es igual a la función derivada por la diferencial de la variable independiente, siendo la derivada de la función menos 3x al cuadrado más 6x menos 2. Es decir, que la diferencial de la función o diferencial de la variable dependiente es igual a menos 3x cuadrado más 6x menos 2 por la diferencial de la variable independiente. Consideremos la siguiente función definida por su notación. Sea la función derivable en un cierto conjunto A', subconjunto incluido o igual al dominio de la función, y que tiene como representación cartesiana a la siguiente curva. Consideremos en ella el punto fijo P de coordenadas x sub 0 y el valor numérico de la función en x sub 0. Y por él tracemos la recta tangente a la gráfica T. Esta recta forma con la dirección positiva del eje de las abscisas el ángulo alfa. De acuerdo a lo visto en la interpretación geométrica de la derivada en un punto determinado, la pendiente de esta recta es la tangente trigonométrica del ángulo alfa, dada precisamente por la derivada de la función en un punto. Consideremos ahora un segundo punto de la curva, Q, de coordenadas x sub 0 más el incremento de la variable independiente y su correspondiente valor numérico de la función en el punto incrementado. A los efectos de nuestro posterior análisis, establezcamos el triángulo rectángulo PRT. En esta figura geométrica observamos que la tangente del ángulo alfa es igual a la longitud del segmento RT dividida la longitud del segmento PR. Pero como ya indicamos, la tangente del ángulo alfa es la función derivada calculada en un punto y el segmento PR es el incremento de la variable independiente. Luego, reemplazando en la última expresión, el segmento RT es igual a la función derivada en un punto por el incremento de la variable independiente. Lo que aparece en el segundo miembro de esta igualdad es, por definición, la diferencial de la variable dependiente calculada en el punto x sub 0. De esta manera, el segmento RT es igual al diferencial de la variable dependiente. La diferencial de la variable dependiente calculada en el punto de abscisa x sub 0 representa geométricamente el incremento que experimenta la recta tangente trazada a la gráfica de la función en el punto de abscisa x sub 0 al pasar del punto x sub 0 al punto de abscisa x sub 0 más el incremento de la variable independiente. En Notas de Teoría de Análisis Matemático, Matemática 2, encontrarás la diferencial y el incremento de la función. Si deseas, podrás profundizar la lectura de este tema con la bibliografía recomendada por la cátedra. Reglas de diferenciación. ¿Qué es la diferenciación? Se llama diferenciación a la operación mediante la cual se pasa de una función de expresión analítica a su diferencial. A continuación, numeramos las reglas de diferenciación de las funciones elementales.
La diferenciación involucra la aplicación de ciertas reglas de cálculo. Estas resultan de la aplicación del concepto de diferencial de una función y de las distintas reglas de derivación ya estudiadas. A continuación, citamos las reglas de diferenciación de las operaciones. Diferencial de la suma de dos funciones. Diferencial de la diferencia de dos funciones. Diferencial del producto de dos funciones. Y diferencial del cociente de dos funciones. Finalmente, te invitamos a continuar con el material digital que contiene aplicaciones del cálculo diferencial.